ntev no. Tej puag hla dej. Lub pas ntev yog lub no ntag. Tsub hlua rov qab los. Tsis tau tuaj de zaug li. Twb npe no tsis au. Nim khwb rub tid na, kav tsij rub tiag mus tid ub da, rub tiag rub tiag. Lawv ua txoj hlua tsub no haj xa npai vas yom. Nej tsav ka, tsav. Peb tag nrho mas tsawg no. Ua caij phuaj no txaus ntshai ka. Nyob twg nyob ntawd los nyob pem no los tau. Txav kuv nyob ntawd, nyob ntawd, nyob ntawd. Kuv tsab hlau no los zoo nkaus ntxim poob luaj thiab tiag. Ab, poob no yuav tog a. Ab, kuv poob a. Kuv tus kaum nyob hab ntawd ne. Tej phuaj txaus ntshai dhau. Ces koj tsam ib pliag ces nkaus lub niag phuaj no nkaus yuav tog li a. Kuv tau tuav koj tsam ib pliag kuv paub hauv dib. Lub niag phuaj no twb tog ib ya ib ya hauv a. Txaus ntshai dhau. Kuv ev khoom ntau dhau thiab. Txaus ntshai tiag tiag lub phuaj na. Tej lub phuaj no mas yog dej me xwb, dej loj mas caij tsis tau yom. Tau dej nqis hav los? Ib pliag mas kuv kab tias cov no ces nqos mov qhuav caj dab. Peb tuaj mus cais ntses. No peb tuaj cais ntug dej no, cais ntses ntug dej no. Peb coob kawg. Peb ntshe muaj li uas xya yim leej 10 leej tej. Tuaj cais dej cais ntses kom lom zem. Lawv twb pib ntag. Ntu no tso dej tawm peb yuav cais mus rau ntu loj thaj tom no. Ntu loj loj no na. Kom qhov no tob kiag rau hauv mas thiaj li thiaj cais lawm. Ces tim no tsis muaj hlau es ua mob tes, au hlau thiab au xob ua thiab. Qeeb qhov rab hlau puag nrad es. Ntses twb khiav rau ib puag ntawd. Pob zeb no khwv taub hau daim no xaum tshaj. Neb qhov no muaj cov yoov ib txaij xwb. Ntug dej no dav loj tiag tiag, peb tab tom toov no. Ib pliag tu mam thaij nej saib dua. Teb chaws Hmoob tuaj noj ntses du lug xwb. Kuv mus no sab tid, taug qhov no tid rau peb mus cais ntses tim no. Tus dej no loj kawg thiab na. Cais mas yog muaj ntses mas laiv ntau, laiv ntau heev. Ub, dej tob ka. Muaj ntau yam pua li no ces mam muab av txhub rau, khawb av sab tim no. Los nias taw li no. Tab tom nqa av los txhub rau, khawb av pem no. Dej twb yuav tu, tau txhom ntses tiag tiag li. Dej ntxim muaj ntses kawg li, dej ntshiab si xwb. Txhom no rau puag nrad. Khawb av puag sab tid los toov qhov no. Tam no dej tu, peb nqis mus txhom ntses lawm. Nqis mus txhom ntses tsis pom ib tug ntses li yog. Hle khau ka, tso khau mov, tso khau los hle khau na. Nplua sab plaws pob zeb no na. Hle khau yom. Ces kuv hle kuv khau coj no. Nplua dhau cas pom ntses na. Tos kom dej ntws kom tu tso. Ntses khiav dawb vog xwb os. Pob zeb nplua sab plaws pob zeb no na. Cov no ko taw liab xwb, mob taw tiag. Puas pom ib teg? Pom los? Tej tseem tshuav me me. Txhom ntses ib hnub no tsis pom ntses li. Dej tsis tu li, dej ntws tag no xwb. Ib tug koj yog cov miv. Dej tsis tau tu es tsis pom ntses li yom. Ntses khiav zom zaws tej no xwb os, yog dej tsis tau nqhuab xwb na. Ntses khiav coob kawg os. Qab zeb loj thiab uas dej tsis tau nqhuav es pom ntses. Coob sis dej tsis nqhuab ces txhom tsis laib. Khiav dawb vog xwb, miv koj pom miv. Coob tiag tiag. Coob tiag tiag rau nrad li os cov miv. Coob tiag tiag pab nyuam ntses no na. Puas pom ne, puas pom? Ntses khiav laim dawb vog hauv xwb. Pom ne, koj pom cov nyuam ntses pas nais coob koj los. Khiav dawb vog hauv lawm. Khiav dawb vog hauv no pom. Koj khwb mus nrad. Ntses noj. Puas tsawv ntawm koj txhiab yus siav tag li thiab. Koj tus pas keej rau. Kav ib hnub no sab kawg li ob kawg na. Ib kawg, ib kawg thiab. Laj ces ib kawg kiag. Cov ntses lawv kuj ntau ntau xwb yom. Yog ntses loj mas lawv ntau heev. Cov miv tsij xaiv tus es tua raug tes na, ib pliag wb tsis lav tus ntawd ntag lauj. Kuv xaiv tus no kuv. Koj los kuv twb au tus no yom. Me ntsis no hliv, hliv kom tag los muab tej es tshuav tshuav koj hliv kom tag los. Nkauj tiag tiag. Tseem ci ib tib ntses ntxiv xwb. Koj yam kiag los tau mas. Yam kiag, ntau tiag tiag, muab hliv ib pawg rau hauv mam li yam mas. Muab dab tsi los tso mam li hliv mas yam mas.